Helo a chroeso i'r fideo adolygu yma gyda Carlam Cymru, TGAU Almaeneg. Mae'r fideo yma yn canolbwyntio ar das Rollenspiel, felly'r elfen chwarae rôl yn yr asesiad llafaredd. Dydd Ziele, felly'r pethau rydyn ni'n anelu at wneud yn y fideo yma, bydd ymgyfarwyddo a threfniant y rhan hon o'r asesiad llafaredd, y chwarae rôl. Byddwn ni'n edrych yn ofalus ar y cynllun marcio, ac fe fyddwn ni hefyd yn adolygu sut i ofyn cwestiwn. Dyma'r crynodeb o'r asesu felly ar gyfer TGAU Almaeneg gyda cybac fel y bwrdd arholi. Mae yna 4 uned i gyd a rydyn ni'n canolbwyntio yn y fideo yma ar yr uned cyntaf sef llafaredd. Mae'n asesiad di-arholiad oherwydd eich athro neu'ch athrawes fydd yn gwneud yr asesiad yma gyda chi. Mae'n para rhwng 7 a 10 munud gydag amser paratoi o 10 munud sydd cyn hynny. Mae'n cyfri fel 30% o'r cymhwyster cyfan ac mae 60 marc ar gael. Tair tasg sydd felly yn yr asesiad yma. Yr un gyntaf yw'r darllen yn uchel a'r chwarae rôl byddwn ni'n canolbwyntio arno fe heddi. Mae hefyd cyflwyniad a thrafodaeth i wneud ac hefyd sgwrs. Cofiwch hefyd ni chaniateir i ddysgwyr ddefnyddio geiriadur mewn unrhyw rhan o'r asesiad yma gan gynnwys yn ystod yr amser paratoi. Mae'r chwarae rôl fel arfer yn cymryd rhyw 2 funud, ond weithiau'n gallu bod bach yn llai na hynny. Cwpl o bethau eraill i nodi. Mae'r cyfroeddiadau a'r ysgogiadau i gyd yn y Gymraeg i chi ar y papur asesiad ac eithrio'r dasg darllen yn uchel, mae hwnna yn barod yn Almaeneg i chi. Mae'r tasg yma, y darllen a'r chwarae rôl gyda'i gilydd yn cario 1 ar 10 marc ac yn ystod eich amser paratoi y 10 munud cyn eich asesiad, mae'n bosib i chi wneud nodiadau ar un ochr o bapur A4 a mae hwnna'n cael ei gymryd gan yr athro ar ddiwedd yr asesiad, ond ni fydd hwnna yn cael ei marcio. Tasg 1A felly yw'r darllen yn uchel sydd yn gofyn i chi ddarllen yn uchel frawddeg fer yn Almaeneg mwyn dangos eich dealltwriaeth o gyfatebiaeth sain sillafu, felly bod chi'n gallu ynganu'r geiriau yn gywir yn Almaeneg. Tasg 1B wedyn yw'r chwarae rôl sy'n cynnwys 4 rhyngweithiad gyda'r athro yn dechrau yn gyntaf. Cofiwch hefyd, nid yw'n bosib i'ch athro chi i arall eirio unrhyw un o'r ysgogiadau. Felly os ydych chi'n dweud ich verstehe nicht, dydw i ddim yn deall, maen nhw'n gallu ailadrodd, dweud yr un peth eto, ond dydyn nhw ddim yn gallu arall eirio a dweud pethau mewn ffordd wahanol. Fe fydd angen i chi ymateb i gwestiynau neu osodiadau a fe fydd hefyd angen i chi ffurfio cwestiwn, felly mae hwnna'n rhywbeth byddwn ni'n canolbwyntio arno fe yn y fideo yma hefyd. Gall fod y rhyngweithiau yma'n digwydd allan o unrhyw un o'r themau rydych chi wedi astudio, felly er enghraifft byddwch chi falle'n esgus bod mewn gorsaf drenau, swyddfa gwybodaeth, yn y sinema, mewn gwesty neu fferyllfa, canolfan hamdden, siope, caffi, yn y cartre, yn y dref ac yn y blaen. Fe fydd angen i chi o falle gofyn am gyngor, wneud cwyn, rhoi gwybodaeth am broblem, esbonio rhywbeth, mynegu barn ac yn y blaen. Fe fydd y gosodiadau, yr ysgogiadau i gyd yn y Gymraeg fel bod chi'n deall yr hyn sy'n ofynnol ohonoch chi. Pwysig falle hefyd yw gweld y cynllun marcio ar gyfer tasg 1. Felly ar y chwith mae'r disgrifydd ar gyfer y marciau sydd ar gael ar gyfer darllen yn uchel. Felly 3 yw'r marc uchaf posib gydag ynganiad cywir yn gyson. Cwpl falle o lithriadau, ond yn bennaf mae'r ynganiad yn gywir iawn. Mae 8 marc wedyn ar gael ar gyfer y chwarae rôl, 4 ysgogiad ac felly 2 farc ar gael i bob un o'r rheina. Felly ar gyfer 2, mae angen bod yr ymateb neu'r cwestiwn yn cael ei gyfleu'n llawn a bod yn amlwg beth rydych chi'n ceisio ei ddweud.
Gadewch i ni felly adolygu sut mae gofyn cwestiwn yn Almaeneg. Gan bendant mae angen i chi allu gofyn cwestiwn yn yr asesiad llyfaredd yn y chwarae rôl. Fe fydd hefyd yn amlwg angen bod chi'n deall y cwestiynau mae'r athro yn gofyn i chi yn y chwarae rôl, yn y sgwrs, yn y drafodaeth ac yn y blaen hefyd. Felly pwysig iawn bod chi'n deall sut mae gofyn ac hefyd derbyn cwestiynau i'w hateb. Felly ffyrdd wahanol o gwneud hyn yw defnyddio tôn eich llais neu defnyddio'r tag nicht wahr ar ddiwedd brawddeg. Defnyddio gwrthdroad ble rydych chi'n newid trefn geiriau mewn brawddeg. Ac hefyd gan ddefnyddio gair cwestiwn sydd fel arfer yn dechrau gyda w yn Almaeneg. Defnyddio tôn eich llais felly yn gallu fod yn ddefnyddiol mewn sefyllfa ble rydych chi'n siarad yn anffurfiol gyda rhywun. Dyw hwn ddim wir yn bosib i wneud yn ysgrifenedig, dim ond mewn sefyllfa anffurfiol. Felly, yn rwydd iawn, os mae gennych chi frawddeg arferol ble rydych chi'n dweud ffaith, enghraifft, du hast ein Tier. Mae gennyt ti anifail. Ffaith yw hwnna. Ond os mae cwestiwn rydw i'n ceisio ffurfio, fe allai gadw'r geiriau yn gwmws yr un trefn a jyst codi llais ar y diwedd mwyn dweud du hast ein Tier, ac mae hynny'n troi'r frawddeg yma wedyn mewn i gwestiwn. Enghraifft nesaf, du magst deine Schule. Rwyt ti'n hoffi dy ysgol. I newid hwnna mewn i gwestiwn, eto rwy'n codi'r llais ar y diwedd a dweud du magst deine Schule, mwyn ffurfio cwestiwn. Ar y siampl ola, du spielst Fußball. Rwyt ti'n chwarae pêl-droed. I ofyn hynny fel cwestiwn, codi'r llais ar y diwedd, du spielst Fußball, mwyn troi'n gwestiwn. Os rydw i hefyd wedyn yn ychwanegu nicht wahr at ddiwedd datganiad, mae e wedyn yn glir mae cwestiwn rydw i'n gofyn. Felly enghraifft, du hast ein Tier, nicht wahr? Du magst deine Schule, nicht wahr? Du spielst Fußball, nicht wahr? Mae hynny'n gwneud e'n gliriach mae cwestiwn rwy'n ceisio gofyn. Defnyddio gwrthdroad felly yw newid lleoliad y ferf yn y frawddeg. Felly newid trefn y geiriau mwyn wneud e'n glir mae cwestiwn rwy'n gofyn. Felly os newn ni gymryd y frawddegau oedd gennym ni ar y sleid flaenorol, enghraifft, du hast ein Tier, ffaith yw hwnna, mae gennyt ti anifail. Os hoffen ni ofyn hwnna fel cwestiwn, bydden ni'n gallu newid lleoliad y ferf i roi ar ddechrau'r frawddeg i greu hast du ein Tier, a gallen ni dal codi llais ar y diwedd i wneud e'n glir eto mae cwestiwn rydw i'n gofyn. Yr ail enghraifft oedd du magst deine Schule. Os fi newid lleoliad y ferf i'r safle cynta, mae nawr gen i magst du deine Schule. A'r drydydd enghraifft, du spielst Fußball. Os fi'n cymryd y ferf a gosod hwnna ar ddechrau'r frawddeg, rwy'n creu spielst du Fußball, ac mae hwnna wedyn yn glir mae cwestiwn sydd gen i. Geiriau cwestiwn felly pwysig iawn i chi ddeall pa gwestiwn sy'n cael ei gofyn ohonoch chi ac hefyd fel bod chi yn gallu ffurfio cwestiwn eich hunan. Bwysig iawn hefyd falle yn yr arholiad gwrando, darllen hyd yn oed, bwysig iawn bod ni'n deall beth yw'r geiriau cwestiwn. Felly ar y sgrin, un ar y tro, fe fydd y geiriau Almaeneg am gwestiynau yn dod lan. Syniad da wedyn bod chi'n profi eich hunan a bod chi'n dweud allan beth yw'r gair Cymraeg sy'n cyfateb. Felly'r un gyntaf yw fi. Beth yw ystyr fi? Yn Gymraeg, sut? Nesa. Wer. Beth yw ystyr wer? Pwy? Byddwch yn ofalus gyda hynny achos dyw e ddim yn meddwl where. Ble, achos mae'n edrych yn bach fel y gair Saesneg where, ond nag e, pwy yw wer. Nesa. Was. Beth yw ystyr was? Beth. Nesa. Wo.
Ystyr fo yw ble. Un o'r cwestiynau cyntaf falle byddech chi wedi dysgu yn Almaeneg yw fo wohnst du? Ble wyt ti'n byw? Nesa, fan. Beth yw ystyr fan? Ateb yw pryd. Nesa, seit fan. Mae cliw, mae'r gair fan gyda ni eto fan hyn. Ond beth yw seit fan? Ers pryd. Nesa, wie viel neu wie viele. Yn y Gymraeg, faint o neu sawl. Nesa, wie viel Uhr. Yn y Gymraeg yw am faint o'r gloch. Nesa, welche neu welches. Yn y Gymraeg yw pa neu pa un. Nesa, mit wem. Mit wem. Yn y Gymraeg yw gyda phwy. Ar un ola, warum. Yn Gymraeg yw pam. Ar y sleid yma, mae gen i 10 cwestiwn ble mae'r geiriau ar y dechrau wedi eu cuddio. Yr her yw meddwl pa gwestiynau gallen ni fod yn ffurfio gan ddefnyddio gwahanol geiriau cwestiwn bob tro. Weithiau dim ond un ffordd o ofyn cwestiwn gyda'r geiriau sydd yn weddill yn y frawddeg. Ond weithiau mae'n bosib creu brawddegau gwahanol, cwestiynau gwahanol yn dibynnu ar beth rydyn ni'n gosod ar y dechrau. Mae gen i un enghraifft bob tro o beth gallai fod yn mynd yn y bylchau. Ond os oes gennych chi rhywbeth gwahanol, sut mae hwnna'n effeithio ar ystyr y cwestiwn bob tro? Felly, enghraifft, gyda'r un gyntaf, beth sydd gen i yn y bwlch yw'r gair fi. Fi reist du nach Italien. Felly rydw i'n gofyn beth yw'r dull teithio ydych chi'n defnyddio mwyn teithio i'r Eidal. Ond os bydden ni'n gosod mit wem, gyda phwy, bydden ni wedyn yn creu gyda phwy wyt ti'n teithio i'r Eidal. Os bydden ni'n gosod fan, bydden ni'n gofyn pryd. Fan reist du nach Italien. Pryd wyt ti'n teithio i'r Eidal. Felly ar gyfer y gweddill, rydw i'n mynd i osod un ffordd o orffen y cwestiwn. Ond ceisiwch chi feddwl, a oes yna eiriau eraill gallen ni fod yn gosod mwyn creu cwestiwn synhwyrol. Rhif 2. Fo sydd gen i. Wo wohnst du? Oes yna rhywbeth arall gallen ni fod yn gofyn? Rhif 3. Was machst du in den Ferien am liebsten? A dyna'r unig gair sydd yn ffitio fan hyn. Rhif 4. Wie viel Uhr? Wie viel Uhr kommst du zur Schule? Am faint o'r gloch wyt ti'n dod i'r ysgol? Beth arall gallen ni fod yn gosod fan hyn? Rhif 5. Mit wem? Mit wem spielst du rygbi? Gyda phwy wyt ti'n chwarae rygbi? Oes yna ffordd arall o ofyn cwestiwn gwahanol? Rhif 6. Was? Was möchtest du trinken? Beth hoffet ti yfed? Oes yna ffordd arall o ofyn cwestiwn gan ddefnyddio möchtest du trinken? Rhif 7. Seit wann? Seit wann spielst du Klavier? Ers pryd wyt ti'n chwarae'r piano? Oes yna rhywbeth arall gallen ni fod yn gosod? Rhif 8. Wie viel? Wie viel kostet die Birne? Faint mae'r beren yn costi? Rhif 9. Mae gen i wer. Wer ist dein Lieblingssänger? Pwy yw dy hoff ganor? Pwy ti'n hoffi sydd yn canu'n dda? A rhif 10 yr un ola. Warum?
Warum hast du Spinnen? Pam wyt ti'n casau pryfed cop? Nawr bod gennym ni 10 cwestiwn synhwyrol wedi eu creu, syniad da bydde esgus ein bod ni yn yr asesiad llafar a bod yr athro yn gofyn un o'r cwestiynau yma I ni. Hoffen ni bod chi'n cymryd y cyfle I feddwl yn syth ar ôl clywed y cwestiwn sut fyddech chi'n ateb y cwestiwn bob tro. Felly ar gyfer cwestiwn 1, y cwestiwn oedd, Wie reist du nach Italien? Sut wyt ti'n teithio i'r Eidal? Sut fyddech chi'n ateb y cwestiwn hynny os byddech chi'n derbyn mewn asesiad llafar? Ceisiwch feddwl, ceisiwch ddweud mas yn uchel ac wedyn na I roi fy enghraifft I chi. Wie reist du nach Italien? Fy ateb I, Ich werde mit dem Flugzeug nach Italien fliegen. Felly rydw i'n mynd I teithio ar y wyren, hedfan i'r Eidal. Cwestiwn 2, yr un peth. Ceisiwch ateb y cwestiwn ar ôl ei clywed. Wo wohnst du? Fy ateb I. Ich wohne in Swansea. Cwestiwn 3. Was machst du in den Ferien am liebsten? Fy ateb I. Meine Lieblingsbeschäftigung in den Ferien ist Einkaufen. Felly siopa yw'r peth rydw i'n hoffi gwneud orau yn ystod y gwyliau. 4. Wie viel Uhr kommst du zur Schule? Am faint o'r gloch wyt ti'n dod i'r ysgol? Fy ateb I. Ich komme 8 Uhr zur Schule. 8 o'r gloch. Cwestiwn 5. Mit wem spielst du rugby? Gyda phwy wyt ti'n chwarae rygbi? Fy ateb I. Ich spiele Rugby mit meiner Mannschaft. Gyda'r tîm. Rhif 6. Was möchtest du trinken? Beth hoffet ti yfed? Fy ateb I. Ich möchte Wasser trinken. Hoffen ni yfed dŵr. Rhif 7. Seit wann spielst du Klavier? Ers pryd wyt ti'n chwarae'r piano? Fy ateb I. Ich spiele seit 3 Jahren Klavier. Gan gofio taw'r presennol sydd angen wrth ddefnyddio seit. Rhif 8. Wie viel kostet die Birne? Beth yw cost y beren? Fy ateb I. Die Birne kostet 50 Cent, felly €100. Rhif 9. Wer ist dein Lieblingssänger? Fy ateb I. Mein Lieblingssänger ist Ed Sheeran. Dyna'r person rydw i'n hoffi sy'n canu. Hoffganwr. A rhif 10. Warum hast du Spinnen? Pam wyt ti'n casau pryfed cop? Fy ateb I. Ich hasse Spinnen, weil sie Angst machen. Maen nhw'n ofnus. Ar y 4 sleid nesaf felly, mae gen I ambell gwestiwn enghreifftiol, felly mae'r rhain wedi eu cymryd o'r deunyddiau asesu enghreifftiol wrth cybac, ac felly dyna pam mae'r gair sampl wedi ei stampio ar draws y geiriau. Ni'n edrych yn bennaf ar dasg 1B, y chwarae rôl, a mae'r sefyllfa I chi fan hyn yn y Gymraeg I chi gael deall yr hyn sydd yn digwydd. Felly, rydych chi mewn bwyty, restaurant, yn yr Almaen, eich athro sy'n chwarae rhan y gweinydd. Maen nhw'n mynd I ofyn rhai cwestiynau I chi yn Almaeneg, mae angen I chi ateb yn Almaeneg, a bydd angen I chi ddefnyddio ymadrodd byr neu frawddeg, a mae e'n rili bwysig bod y berf yn yr amser berthnasol I ateb y cwestiwn yn synhwyrol. Cofiwch, ni fydd un gair yn ddigon I ennill marciau llawn, mae angen brawddeg gyda'r ferf yn yr amser cywir bob tro. Eich athro neu eich athrawes bydd yn siarad gyntaf bob tro hefyd. Felly, yn y sefyllfa yma,
4 gosodiad sydd yma i chi. Yr un gyntaf yw bod angen i chi ddweud bod angen bwrdd i 3 pherson arnoch chi. Mae angen i chi greu'r cwestiwn i ofyn os oes bwyd vegan yno. Mae eisiau bod chi'n dweud beth rydych chi eisiau i fwyta. Ac bydd angen i chi ddweud eich barn am sut mae'r bwyd. Felly hoffen i bod chi nawr yn gwasgu pause ar y fideo yma. Ceisiwch lunio, ceisiwch greu'r gosodiadau yna yn Almaeneg. Ac wedyn mi fyddai'n rhoi'r atebion awgrymedig i chi wrth y bwrdd arholi. Felly gwasgwch pause nawr. Yr atebion awgrymedig felly, dyma sut mae'r bwrdd arholi yn dweud gallech chi fod yn ateb y cwestiynau yma. Ar gyfer yr un gyntaf, ich möchte einen Tisch für 3 Personen. Rhif 2, gibt es veganes Essen? Rhif 3, ich will Schnitzel essen. A rhif 4, das Essen ist lecker. Sylwch bod e hefyd yn dweud derbyniwch unrhyw ymateb addas, ond bod e'n gwneud synwyr o ran beth mae'r gosodiad yn gofyn i chi i wneud. Y tro yma rydych chi mewn siop yn yr Almaen ble mae'r athro'n chwarae rhan y person sy'n gwerthu. Sylwch wedyn bod gweddill y pwyntiau bwled fan hyn yn dweud gwmws yr un peth a beth welsoch chi ar y sleid blaenorol, bod yr athro'n gofyn rhai cwestiynau i chi yn Almaeneg, i chi cael ymateb yn Almaeneg, bod angen i chi ddefnyddio ymadrodd neu frawddeg sy'n cynnwys berf sy'n berthnasol i'r amser, a ni fydd un gair yn ddigon i ennill marciau llawn. Yr athro sy'n siarad gyntaf hefyd. Felly'r gosodiadau, mae angen i chi ddweud beth rydych chi'n ei feddwl o'r gemwaith, jewelry. Mae angen i chi ddweud pam rydych chi yn y siop. Mae angen i chi ddweud bod y dillad yn ddrud. A'r cwestiwn i ffurfio tro yma yw i ofyn ble mae'r archfarchnad, y supermarket. Felly unwaith eto, hoffen i eich bod chi'n gwasgu pause ac wedyn na'i rhoi'r atebion awgrymedig i chi. A dyma'r atebion mae cybac yn awgrymu. Ar gyfer yr un gyntaf, ich finde den Schmuck wunderschön. Brydferth iawn. Rhif 2, ich möchte etwas für meine Mutter. So rhywbeth i'n fam. Rhif 3, die Kleider sind teuer. Mae'r dillad yn ddrud yn eich barn chi. A'r cwestiwn mae angen i chi ofyn gan ddefnyddio'r gair wo rydyn ni wedi adolygu. Wo ist der Supermarkt? Unwaith eto, bydden nhw'n derbyn unrhyw ffurf addas ar yr ateb. Y tro yma rydych chi mewn gorsaf drenau mewn dinas yn yr Almaen gyda'r athro'n chwarae rhan aelod o staff. Mae angen i chi ddweud ble rydych chi'n teithio. Mae angen i chi ddweud faint o docynnau sydd angen arnoch chi. Y cwestiwn tro yma yw i ofyn a yw'r tren yn yr orsaf os mae e wedi cyrraedd. A mae angen i chi ddweud beth rydych chi'n hoffi ei wneud ar y tren. Felly unwaith eto, gwasgwch pause, ceisiwch ffurfio eich atebion a neu wedyn rhoi'r atebion awgrymedig i chi. A dyma nhw. Atebion awgrymedig. Ar gyfer rhif 1, ich fahre nach Berlin. Rhif 2, ich möchte 3 Fahrkarten. Rhif 3, ist der Zug im Bahnhof? A rhif 4, ich höre gern Musik. Bydden ni'n derbyn wrth gwrs unrhyw ateb sydd yn gwneud synwyr. Yn yr enghraifft ola felly, rydych chi'n edrych ar wefan maes gwersylla Almaeneg ac yn ffonio'r maes gwersylla mwyn bwcio lle gyda'r athro'n chwarae rhan aelod o staff. Mae angen eich bod chi'n dweud eich bod chi eisiau bwco i 4 person, dweud faint o nosweithiau byddech chi'n aros, gofyn beth sydd i'w wneud yno, ac i ddweud pa weithgareddau, pa activities, pa weithgareddau rydych chi'n hoffi ei gwneud. Felly am y tro ola gwasgwch pause, ceisiwch ffurfio pa frawddegau byddech chi'n dweud ac wedyn na'i rhoi'r atebion awgrymedig i chi. Dyma nhw felly. Rhif 1. Ich will eine Reservierung für 4 Personen. Rhif 2.
Ich werde für 4 Nächte bleiben. Rhif 3. Was gibt es dort zu tun? A rhif 4. Ich gehe gern schwimmen. Felly brawddegau digon syml, ond berf yn yr amser gywir bob tro. Ac i orffen, dyma'r top tips sydd gen i ar gyfer y chwarae rôl yn yr asesiad llafar. Peidiwch â dweud gormod, atebwch y cwestiwn mewn ffordd syml ond gywir. Nid oes angen i chi ymhelaethu ar yr atebion oni bai bod y cwestiwn yn gofyn i chi wneud hynny. Felly os mae fe'n gofyn am eich barn, jyst dwedwch eich barn, does dim angen i chi fynd mlaen i roi rheswm enghraifft. Rhif 2. Atebwch mewn brawddeg lawn bob tro. Bydd atebion un gair yn ennill un marc ar y mwyaf. Gwnewch yn siŵr eich bod yn defnyddio'r amser a'r treiglad berfol cywir. Felly os mae'r cwestiwn yn gofyn i chi trafod y gorffennol, mae angen i chi ddefnyddio amser y ferf gorffennol, enghraifft. Ac yn olaf, newch yn siŵr eich bod chi'n barod i ofyn cwestiwn yn un o'r ffyrdd rydw i wedi trafod yn y fideo yma. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar y fideo yma. Rwy'n gobeithio bod e wedi bod yn fuddiol i chi, wedi bod yn ddefnyddiol, a hoffen i ddymuno fil glwc i chi ar gyfer yr asesiad llafar.